Tadeusz Ołtawiński, ślubuję. Mariusz Osica. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Bogdan Pieńkos. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Franciszek Piurek. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Adam Prewencki. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Ireneusz Purgacz. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Ryszard Krutkowski. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Andrzej Wydra. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Agnieszka Zalewska. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Stanisław Zaremba. Proszę wybranego w wyborach bezpośrednich burmistrza pana Krzysztofa Nuszkiewicza o złożenie ślubowania. Proszę wszystkich państwa o powstanie. Ślubując urząd burmistrza miasta, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg. Dziękuję bardzo, gratuluję i życzę owocnej pracy na rzecz gminy. Panie burmistrzu, bardzo serdecznie gratuluję mandatu społecznego zaufania, jakim wyrażeni pana mieszkańcy gminy Burmistrz. Wręczając symboliczne klucze do miasta, życzę dobrych decyzji, podejmowania decyzji dobrze służących mieszkańcom naszej gminy. Owocnej pracy życzę. Szanowni Państwo, Szanowny Burmistrzu, Wysoka Rado, chciałbym bardzo serdecznie podziękować Panu Burmistrzowi, Wysokiej Występującej Radzie za wkład pracy włożony w rozwój naszego miasta, naszej gminy, 23 sołectw. Dziękuję bardzo, jestem mieszkańcem od 40 lat tej gminy i wierzę, że będę kontynuował rozpoczęte prace przez Pana Burmistrza w następnej kadencji. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wstępującym radnym, którzy również swoim wkładem pracy przez okres 4 lat przyczynili się do rozwoju naszego miasta i gminy. Serdecznie chciałem podziękować jeszcze z tego miejsca wielu osobom, które mi zaufały. Dziękuję wam, że nie spodziewałem się tego, że ponad 6300 głosów, a tym samym osób, które zdecydowały się powierzyć mi tę trudną rolę kierowania miastem i gminą. Serdecznie tym wszystkim osobom dziękuję. Ogromne zaangażowanie wszystkich osób, które sprawiły, że jestem w tym miejscu, czyli cały sztab wyborczy. Bardzo bym prosił, żeby przyjął, wprawdzie kolejny raz, ale podziękowań nigdy za wiele, za to, że pozwoliliście Państwo przekonać tyle osób, aby powierzyć mi rozwój miasta Pułtusk. Serdecznie, gminę oczywiście, bardzo serdecznie proszę o to, aby Rada, która dzisiaj została konstytuowana, miała tę samą wizję rozwoju Pułtuska, co ja, aby różnice polityczne nie królowały podczas naszych obrad, aby przede wszystkim rozwój, aby przede wszystkim 23 sołectwa i miasto Pułtusk w okresie tych 4 lat, gdzie jeszcze jest możliwość pozyskania środków unijnych, abyśmy dołączyli do grona miast w Polsce, które dynamicznie się rozwijają. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wspierali mnie. Wprawdzie na końcu, ale myślę to najważniejsze i pozwolę sobie tu na chwilę też i prywaty. Chcę podziękować swoim rodzicom, małżonce, dzieciom, przyjaciołom za wsparcie mnie w tym okresie, nie tylko okresu czasu kampanii, bo ten okres to wiemy, że kilka tygodni, kilka miesięcy, ale w całym okresie mojego zawodowego rozwoju. Szanowni Państwo, wierzę ogromnie, że te 4 lata to realizacja programu, który
ja stworzyłem te 10 punktów, ale również wszyscy z Państwa tutaj obecnych radnych, jak również mieszkańcy, którzy chciałbym mocno i pragnę tego, aby byli współtwórcami rozwoju naszej społeczności. Dziękuję bardzo jeszcze raz za obdarzenie mnie zaufaniem, za bardzo miłe przyjęcie i przekazanie władzy przez Pana Burmistrza. Dziękuję bardzo serdecznie. Chciałem tu z Panem Radnym, z kolegą Witkiem Szanowskim, świeżo zaprzysiężonym wczoraj Radnym Sejmiku Województwa Mazowieckiego, już ukonstytuowanym, złożyć Państwu jako Radzie serdeczne gratulacje w związku z objęciem mandatu Radnego Rady Miejskiej w Ołtuszku, również i przede wszystkim Burmistrzowi, który jest organem z wyboru powszechnego. Właściwie namówił mnie do tego, aby objąć funkcję, aby najpierw oczywiście przystąpić do konkursu, później ewentualnie objąć funkcję dyrektora zespołu szkół w Golonkowie. No i tak czasami zastanawiam się, bo... szóstym, zamiast wyboru wiceprzewodniczącego Rady, wiceprzewodniczący